Goedemorgen, goedemorgen mijn mensen. Goedemorgen, ik ben even snel opgestaan en ga brood kopen. Maar vanmorgen heb ik nieuws gekeken, gelezen. En dan is je toch dat nomang sanego boem ina kondri. Dus al laatste jaar is hij konja. Niet om wat, maar al laatste jaar is zo de wahibiari die alas maar. Want agerslik al laatste jaar moro doem. Agerslik al laatste jaar is o moro doem au hebiji alas mamau na vrede. U hoor ati. Gewoon doorbijten, want of je maar pina voor jari, dan ben je mee al laatste jari ook toe. Maar één ding moeten jullie weten, mensen. Jullie moeten deze mensen hermetisch, het orif bouta. Jullie moeten deze mensen 100 miljoen % uitschakelen. Deze regering moet echt weg. Weg met deze regering. Een regering die moest gwe uno one demoro. Of u durft toch, mensen, om deze regering nog een kans te geven, toch? Dat is maar maar je hebt unumoro. Dat no was maar maar je hebt sranamoro. Dat no one kondre no maar je hebt sranamoro. Want jullie zien ook zelf van, er zijn geen enkele landen die Suriname echt heeft geholpen met onze crisis, met onze probleem, met onze problemen, door deze regering. Door een combinatie regering die ze om mijn kondre no steun sranang. Dus daarom roep ik jullie op, mensen, om massaal te stemmen voor de NPS, zodat al die landen, buitenlander en dat soort dingen weer terug kunnen komen investeren in Suriname en weer terug kunnen komen helpen. Mektra kondre ko jep sranambaka. Want unu wano man doen kritaki na krilibi. We hebben buitenlanders nodig, we hebben Europa nodig, we hebben andere landen nodig om te komen investeren, zodat de economie van unu moest dit balans baka. Dus daarom roep ik jullie bij deze om massaal te stemmen voor de NPS. Jullie weten zelf, alleen maar NPS heeft het goed gedaan qua economie. Want ik had jullie al uitgelegd van NPS 2020. Nee, 2010 liep akasi nanga 1,2 miljard. Isabito? En dat is een aanzienlijk bedrag. Dat nou echt een biggie money. En vanaf die atra regering tekbaka NPS, alleen maar bergafwaarts Sranango. Alleen maar bergafwaarts. Alleen maar stakingen op stakingen. Mensen op straat. Geklaagd, no one's man no abenbu moro teleka deeftide. En dan vraag ik aan bepaalde mensen toch die nog in hun eigen waan-idee leven, of waan-idee van hun voorzitter, dat u poer bepaalde dingetjes koif even, dat u gebruikt, u kring verstaan even sa masra gadoji unuto, dat u begin analyseren sanito. U begin pot sani on place, dat usre voorzitter, het is niet anders dan NPS. Het is niet omdat ik die partij ondersteun, dan dat ik dit zeg, maar als je eigen schone verstand, je eigen kring verstand gebruikt bij deze, dan ga je zelf zien van, hey, als maar die snel, uno moest lukken afesi say chara nieuws, arki aan nieuws. Uno moet lukken afesi sawe haat, want vooral bepaalde gasten, mijn soorten, zei tegen me, walukumi fesi na u oordeel a boskopu di mechai kong yung. U arka boskopu da usrefi gebruika piki kinki verstand di gadu yu da u analyseren to. Analyser wan taki da u denken nu se verleg we uit in au kans, maar da u denken da u sefio staki afro ya na ilei. NPS no fika legi kasi gisana. NPS fika sana kasi span to kwala de moni de vermors. Alla de money de vermors, bakadi de money de kaba vermors, den go leni money. No argere ja so beventak bouta be len money na sani IMF, de no leni de bekritisera san de helemaal. No di dengo de leni 100% moe ke sa bouta be leni. Mesa if na fofi filisi kabadi de leni. Da ofu stem poti de maya bakato, da jotang eleni egwe na mo as kondresra na o seri. Mama sana o seli da ukabaso so.
Da u kabaso so helemaal unu no abordo u bukulet mi da sere bepaalde want unu tak da imago na buitenland go bigi wan tra libi. Die som tranga feni gevaarlijk no de fugo na wan tra buitenland. Omdat de kodre ne los tu sra na mamoro de saptak na lowe lonji apina na nga economie. En mijn mensen, unomshele kwam belediging dat met taxo ma bepaalde sma ap tranga taki van nodig voor amus drengen go in ede. Snapt u? Bepaalde sma ap tranga taki van nodig voor drengen go in de ede en mi vier voor taki tranga taki tide. En sma no lop so dat tapi is of scroll verder. Want of was ma ko tak rommel tak no mine kos unu morma me beledig unu netjes. Me beledig unu netjes. Want her ete mi tak dat NPS na wan elite partij. Na so goeduma part na goeduma ching goeduma partij dis na dat. Kon steun dem mek I elite ook toe mek I goede ook toe. Kon steun dem. Zo simpel is dat. Zo simpel is dat of is dat NPS nou elite ma partij na goeduma partij de ne luku poti ma. Moto uit dat sloppe wijk zei dat sloppe buurt. Moto uit we karus ref ghetto. Ik zeg kansarme want mino loba woord to ghetto. Moto uit de kansarme buurt dat je steun NPS. Make you kan goed ook toe. Make you kan elite ook toe. Of je lijkt NPS na een soort partij dat lijkt van wetaki. Zo simpel is dat toch? Want van mij ga zo. Of me pina. Mi de no pina buurt wan pina wijk etang. Dan is dat een partij. Dus nou een goede partij. Nou een money partij. Of nou een elite partij. Mi bon haar go steun de maar make misref kon goed. Make misref kon elite ook toe toch? Zo simpel is dat toch mensen? Ja toch? Dat toch tak je gebruik je kring verstaan. Maar of je dan als je etaki, maar je ne kon join, voor je schrijft op de same privilege dat die, goed doen maar privilege, elite privilege, dat want dat je verstaan op boom. Dat me etak de sos maar dat you don't like sopo. Mi loba woord dat you don't like sopo. Mi mabel op kos unu. You don't like sopo. You don't like sopo. Snap je? Maar wij moeder. Dus mijn mensen, laten we grap aan de kant zetten. Uno me grap, uno las atrein disi. Uno las atrein voor NPS disi. Of u las atrein disi wo go lasi voor eeuwig. Of u durf pot a regeren dis ete wa leisi to. Luko men leis de magolen money na IMF. Alla de gold mines aan de insra na lever de bijdrage a contract sa den teken de lever a money dat die a regering alla periode lik vrij bespreek af in de contracten. Pe de money dat ego uneyeren notif de money dat enige san alima lenen. We blijven maar lenen. Kom no tak we. Ze blijven maar lenen. Ze blijven maar lenen. De tang ego na IMF no mo da ote wok bapay de payman. Njukas man me takyan a usefi tuan. Usefi uhenderlijk u jullie zijn irritant. We irriteer me zodanig dat bijna niet want takis aan die fumo. Mina i want takis aan fun jukas man dat bepaalde wan unuto bepaalde ni ano allemaal er wan boom boom wan de want au mene haar kon. Maar om men fu ama gebruik u kin verstaan. U conscious het takyan a usefi wa i verstaan. U ma gebruik u kin verstaan tak hi. Sani fout aso. Sani fout aso. Mweke we tai wakana, mweke skapu baka wauda. We wakai wakana mo, but it's niet goed. Trouwens, dipi de zeker tak wan pikin pisi verstaan voor we tai uta boy, me de goed bezig hier. Mino de goed bezig, maar toch uno wan arki u eigen ik. Uno wan abu eigen sting no. Uno wan abu eigen u eigen ik mek u eigen ik kwa fesi no. Wo pina no low met tai gu boy mensen. Wo pina no low of uno haar astekker voor a regeren die spuru. U kotik motopo de, u kot de terang ala, de olifantang ala, de kau numar, u kot de sanik moto, u kisagi wantra parte, of uno wan kisagi MPS to. Geen probleem, u kisagi wantra parte, zodat u pur de man disi. U pura regeren dis won nakpanya boy. Won nakpanya in a picture minom koru wo dede, keihard. Keihard of kopiëren of ugi a regeren dis een mandaat ete walis lek chane taka wan mandaat. Luku de ma fu fes. Chane kos fes tak dat ja fes mus kontek economie berekenen na Engels na nga dat. Luku se ipsang aku sabige kremba kakba. Da we shito de cambio holder na den controla kondre en dat no mag. Na de cambio holder de yo we na de control ala de cambio in a kondre to dat de mo dat de sakai dat de make omen miljoenen aan winst dat de kremien baka. Na san dat u wan gisranang. U neshi tak sarana i klari no mensen.
Une is taka kondre fu travail klaar no mensen. Wat moet ik met jullie komen praten? Lek chinengere na so bepaalde af unude. Wat moet ik dingen komen uitleggen? Wat wil ik leggen walosan uit? En zij de mi verstaan krimor unam dat me lees om mijn politiek boek mi abjaso tap misani na toespans pawa me leesi. Hoe bigenu de san dat da woshisa na politiek. Ik ben geen politica, maar mi sap na politiek omdat me lees voeren over politiek. Mi abwan Holland wanja so over politiek voor Europa. Me leesi altijd. Isabi to? Dus mijn mensen, u draai anu paraboto masan nego mu ina kondre. Awayari jaso hebiju. Mamo teigu wasani uno las pasi. Uno megrapu har masal kona MPS mek MPS ka stabila kondre juba kada wisu hari wan hart moto baka. Dan is het goed masrana abif de no deto. De laatste jaren sai konja so to furoka olito. Muspotwa busma dape furoko a olidi unu. MPS ne fufurwa nooit u yere fur nef dem. Na unu esukerer tak dat dema e furu dis dati. Ma of was my furu. No was ma no ma perfecte dator dat no leki kwadoro. Dus u kisa di MPS mek MPS kan stabil a kondre di unu baka. Da we so wan du baka dat of wan longo na u kautero of u olifant of war dan ook po wan longo maakt niet uit. Da u longo baka maf no deto. Mino kor uno me grap uno las aboto disi uno las a train disi u stem di MPS mek MPS kan stabil srana baka mi wan konta na mi kondre baka mi wan konta na srana baka en mino mek u srana op daarom motantak na nga uno. Ik ga met jullie blijven praten. Ik wil terug naar mijn land isabi toch o mensen maar de sawan kom baka o mensen be longwe shitak Europa ano luxe. Europa ano luxe u kan bouwen sem luxe dat in u egi kondre. Ja toch? Alles mij long terwijl u kan umustafu bouw al luxe unu kondre. Luko mensen maar go naar Europa. Dene denk ik kon terug. Jaren 80 kom mensen maar logwe dasi. De tan dasi de dasi de berden dasi na 10 jaar de ruim ala den bonjof de opgotrowe. Isabi toch? Mino wana sandati. Mino wana sandati. Mi wan ber na mi kondre. Montana mi kondre. Mi ber na mi kondre. Te mi ber jaso mi septak de gram chief. Mi te dogwe kwa nga vakantie dogwe. Kona graf dogwe. Denk ta oma is daar begraven. We gaan dit jaar naar Suriname. Of we gaan volgend jaar. Of we gaan. Isabi toch? Desan dat mi wan. Dat so je tjadem chikolera kulturu fu. Julek a vof ding. Dus mi. Te me denki me gebruik mi versteren. Me gebruik mi versteren. Dus mijn mensen. Uno me grap, u harko masal ko stem di MPS, u soru sref u naf ko stikem moro. No den uno den asani fu stikem moro. So den direct tak u lus de harik moto. U lus de harik moto travai tak trasma u veranderen me at want to voice berichten van een paar boslankioze mensen. Dat ja, u mus bondru kona wan dis. Mino danga etnische politiek unom tja de rommel taki dat kona. Mino danga etnische politiek. Stoppen jullie met die etnische gedoe. Nou, hier etnische gedoe met Uberland in een situatie, dan toch willen jullie doorgaan daarmee. Toch uwango doro na nga model dat ete. Dus of u no one last pass, u no one fat dongwe, u no one ubakap china nyan shit. U kapu na nga arregeren dis, u koti na nga arregeren dis, mek dema gwa osoere. Mek dema hark moto uno me grapere mensen. Isi van metantak na nga unu to mine, wrak metang eleku uitnomo. Me hoop dat bepaalde takje het dringen door tot unom luku mi fesi, want o meni fu net tegen mi haat mi omdat mi de na MPS, maar unom luku mi fesi, tap mi fesi dau arka stem wan dau arki a boskopu wan. Of uno hark moto masal kon stem to, u kon stem poten di MPS mek MPS kan uroka oli pay de pay, maar no atra regering no ma uroka oli pay de pay, maar en dat usabi. Usap samsa in het verleden, mi no lop tak over het verleden, maar usap samsa de afgelopen jaren. 10, 15 jaar geleden. 15 jaar ik was MPS neko aan de macht. Usap sapsa in her 15 jaar dati. Jullie weten het. Dus daarom ik vrouwen met moeite die MPS wan kas ja o mens ma ai kon oppo de no sa ai kon oppo. U ondersteunt de uno fight uno. Uno fight uno alleen maar de MPS kan het olie bewerken en al die rekeningen en de schulden van Suriname betalen. Alleen de MPS kan dat doen, dat money o de paima o paitelek money de inlanti kasi fika dape. Je sabi toch? We hebben nu geen kasreserve. En na MPS wa rekel kasreserve, na MPS wa chara koers gonagro, na MPS wa rekel medische dienst volksgezondheid, na MPS wa do ala de standaard en dat usabi.
NPS te uno be pina so erg say of we pina no uno dere mensen mino koru uno. U take me in lobby of wani u of no wani tu u tap mi fesu arka boodschap u mino koru har ko na NPS u kon join a system. U kon join a system a only this no mag going verkeerde aan of a money a only this go in a man this anuto ala money go bow India ere. Ala money go bow India ere mensen maken jullie geen grappen. A money no mag go na trakondre. A money fu unu a olive unu sa ofeni. Na disra na anogi buitenland ere. Uno megrap, uno las pasi, u poer de regering disi, u poer de sma disi. A oli no mag go verkeerde anu. O men busco desman unu u haar go join NPS, zodat NPS kan je poefbouw a binnenland. En dat na plan, en het gaat gebeuren. Daarom utak une voer etnische politiek ja, zo we voer algemene politiek ja, herkondresrana, want ook het binnenland behoort tot Suriname. Isabi toch? Mino danga binnenland, nee, hoort tot Suriname, binnenland, ik ben niet meer die dingen. Binnenland behoort tot Suriname, het is één geheel. Nou was na Suriname no mata. Dus daarom moet je last passie. Hoe haar komasal, kom ik op potentie NPS 2025. Mek meneer Rusland kan je poe, meka bawa, uroka oli, pai de pai, maar wana dat amang egogi. U stempot meneer Rusland, uno mekrapere, dan heb je ook atompai daar. U stempot atompai, voor a jep unu in a binnenland, eenmaal wan jepi dat si, en eenmaal trouwens wan jepi dat si. U stempot zus die aan a poki, mek adu saam dunensi. U stempot meneer Rusland, mek adu saam dunensi. Stemmen jullie massaal voor de NPS mensen. Stemmen jullie massaal voor de NPS, uno las passie. U go pot u sting. En mensen die niet willen stemmen, na las astefio las go na chan en mino denk tak instel iwan you sting go na a regering dis one. U alamala efiring. Dus uno tana oso 2025, jullie moeten gewoon massaal gaan stemmen. En tewe go stem, u stem gisma u denk sa duen boom. Suma wang ko na NPS, zijn we blij, want u saptak na NPS, wang maar redden unu no de in a situatie zo de. Oké mensen, dat wilde ik even zeggen. U take me in lobby, bless up. Ik ga bij me breden, want het is vroeg. Ik ga brood kopen, verse brood kopen. Bye bye. Zwaai, zwaai.